hamdi kamil insanlar kanal ağzaları. Qadırdanlar, hammeñizin xabarıñız bar, ötkende bir ajayıp bir video kılgan edik. Tüsümde ak üy sawğa kıldı degen bir jaqsı video kılgan edim. Köpşiliñizdiñ komentariyalarıñızı oqıp çıktım. Aynan ayın qarağım, jaqsı adam tawğan ekensen, ham haqiqatan jardimge mütaj eken deyip jaqsı komentariyalarda jazıp qaldırğan ekensizler. Men sizlerdi esittim, men sizlerdi oqıdım bäriñizdi çetinen. Çetiñizden etibar qaldırmay, etibardan çette qaldırmastan. Мен азыр азыр проектке жаңа бир мәрте келип отурмуз. Келин бул проектибиз хакында силерге көп жаңалыгым бар айтып беретин. Айтпастан бурун келин менин жанымда турган достумуз менен, достумузам сиз менен аманласып, саламласып койса. Аулен бар, ассалому алейкум соф. Мына Талгат агамыз менен мына биригип, Худо калса со агамызды бир кубантайк деп Талгат агам. Yaxşı, onda azizler, men sizlerge hammesini az bir basan tüsündürüp beremen sizlerge. Jaŋa aytqanda ülken jaŋalıqlarım bar. Ne jaŋalıq dep qızıqıp atırğan bolsaŋızlar, mine köz tüymesin birinci videomuzdan keyinek bizlerge köp xabar keldi. Köz tüymesin mine endi bu jerden biz qarar qıldıq, birge oylasılğan halda mine bir sözden jay salayıq, usu jerde ağamızğa jay salıp beruwdi qarar qıldıq. Mine baslaymız, ele jumıs baslanbastan aldan azizler, köz tüymesin. Ağalarımız sonday xabarlaşıp bir bizlerge jaqsı xabarlarmen xabarlaşdı da kimdir bizlerge bir kamaz şebin süretin beretin boldı. Bir ağamız bir qum beretin boldı bir kamaz. Hem de fundamentin tasların beretin boldı. Hem de bir ağamız köz tüymesin 15 xalta sementinden beretin boldı. Dehalese. Yendi azizler sement maselesi, fundament maselesi bitken hesap. Yendi bizlerge azizler ойлайман мине бажымыз басланбастан алдын жақсы этибар қаратылып отырды көз сүймесін және де активно боламыз сіздер келің төменге кетті менің виза карталарым пластик карталарым бәрі кетті ойлайман хаммеңіз біргелікте қазақстандағылар қарап отырған россиядағылар және де басқа қарақалпақстанның қайсы азаматы болса да қай елдерде жүрген болса да сау саламат болың келің ағаларым ағамызға түсінде көрген ақ үйін әлбетте сіздермен біргелікте құрып беретін боламыз. Көсемесін фундаменті таяр. Енді айзілер, сіздерге мені естіп, естуге ерінбеңдер, аз сіздерге әжайып затларды айтып беремін. Бізлерге енді бірінші мәселесі, бір істелінет ғой бірінші мәселе, енді Талғат не істей жақ енді, қандай жұмыстан бастай жақ деп отырған болсаңыз, біз көп ойластық, сөйлестік. Аз соны сіздерге әмесін түсіндіріп беремін. Бұл жерде бірінші біз істелінетін жұмыс міне көріп тұрғаныңыздай бұл жай міне хабар алғанбыз. Бұл хамсы күні ертеңнен бастап жұмыс басланады айзілер. Мына хамсы ұлыма алынады. Бұл жақтағы міне көріп тұрған жайыңыз ол жағын бұзылады. Бұл жақтың бәрін тазалап шығамыз. Кенен бір трактор шақырып, бұл жердің бәрін текслеп, трамбовка қылып, кенен қазіргі өзінің жасап атқан орнын қалдырамыз. Бұл ағамыз енді жай бітемен деген сол жерде болады. Біз көп не қылмадық. 3 бөлме салып беруге қарар қылдық бұл жерден. Енді білмедім, проектін азыр сізге мынандай-мынандай болады деп айтуға сәл маған ертерек, себебі мен азыр кадастрдағы бір ағаларыммен сөйлескен едім. Інім деді, мен саған әлбетте жәрдем беремін, бірақ қазір бүгін бір жұмыстарыммен бір жерлерде жүрген едім деді да. Күні ертең, Құдай қаласа келеді, осы жерде бізге проектін сызып береді, қазықтарын қадаймыз, сонымен бірге бұл жерде жұмыс ал жұмыс істеліп бара береді. Ертең проектін бірге отырып, кадастрдағы ағаларымызды бірге ойласып істейтін боламыз айзер. Онда айзер, хаммеңізге оң болсын. Міне, біздердің салынып отырған мейірімді қолдар хамде кәміл инсанлар каналында бірінші салынып отырған үй. Баслаймыз онда Құдай қаласа иншалла ертеңнен бастап. Сол және де бір қуанышы жағдай бір ағаларым айтқан еді. Егер де ұсы ағамызға жәрдем беретін болса, ұсы аймақтағылар мені әзі көріп атқан болсаңыз, ұсы ағамызға қоңыз тұратығын. Бәлкім ана жерде тұрар, бәлкім мына жерде тұрар. Мен ұсы ағама қол көмегін, қоңыздар біздер қарап тұрмаймыз деп айтқан екен ағаларымыз, інілеріміз, келіңдер әзіздер. Жәннеттің қасірлерді сіздермен біргелікте құрамыз. Кел әзіздер, мына мен анық білемін жүрегінде оты бар базарға шығатығын, базарда стройматериал сататығын аға-інілерім. Міне сол сіздерден енді бізге үлкен жәрдем керек болады. Келің Шымбай районынан сіздермен біргелікте үлкен бір жай көтерейік. Енді
Belki kimdir akşası bizge apply ona tömendek plastik kartağa kalegen kişi özünüzden artkan halda ihsanlar kılsanızla bolat, sadakalar kılsanızla bolat. 3 kart, 3 plastik kartağa eğer mağan yağ talgat, men sağan jardin bere almayman, men de özümde akşa az deytiğim bolsanızlar, eğer Şımbay rayonunda tursanızlar, kelinler ısınıp, bizler de kosılıp, ısılarga kosılıp, ısılarımen birgelikte hemen biz ısırda jımız deytiğim bolamız inşallah. Yerden bizlerimiz bilmegen kalda ülken ülken savaplarga yerse deytiğim bolamız. Dursuz ba Nurik? Dursuz aydazam. Sol. So, ne diyeyim so, ağanı kudalese bir jayın tükitip, so, tavat kudalese. Yetsemiz bu niyetlerimizge Kuda Alesi Allah buyursa. 3 komta jayt kitip qoldan kelse hareket qilamiz bizler ham şuqurup tırnasıp. Azizler glavni hammesi bizlerin özimizin qaltamızdan hammemiz bir salıp bere almaymız da sonluqtan sizlerden albette sizlerden jardim kerek boladı. Men sizlerde qayta qayta chaqıraman kelinglar savapti mine Ramazan ay aldı hammemiz birgelikte qılayıq osı savapti. Мен расы өзіме жақын болған инсанлармен азғанда тартысып қалған жерім бар еді. Талғат, сен бұл үйді сен өзіңе алмасаған елі жай салу нагрузка болады деп отырыпты. Яқ мені елім қолап қуатлайды. Мен жәрдем береді олар. Демде салып тастаймын, көресең бір айдан өте, я болмаса бір айдың ішінде салып тастаймын деп бір кеше сәл айтысып қалған жерім бар еді. Келіңдер соны айыздер. Біргелікте соны салып тастайық. Мына жерде ақша жетіп тұрса азымыздан, ақша емес ол сол азғантай материалға жетіп тұрса, көз емес мына hammemiz birgelikte demde salıp tastaytığın bolamız 3 bölmeni. Sonday azizler, oylayman meni bizlerde qoldan kelgenche bir qollab quvatlaysiz deb. Sonday kanalımızda devamlı kuzetip barın sebebi endi budan bulay serial boladı Xuday qalese. Sonday. Al, onda ne deymiz? Bizlerin jumısımızğa avmet tilep qalamız. Sol. Onda azizler jürün. Ağamızdan ham xabar alaq. Ne qilib atırğan eken? Assalamu alaikum. Sibet çağıq bağın eken. Bak, son akım ata. Atajan, assalamu alaikum. Alaikum. Ama odursuz ba? Assalamu alaikum. Kalaysız? Son, ata. Au, şimdi şağıq oturuz ko? Uay, uuf. Şağıq. Ulada. Yağı, men şağıqbayım ben ama. So. Din sağlıklarınız şağısma? Şağısma, otursma ata. Şağısma, etir bari. Ay şükür şükür yankın hemen şükür ayıcının bir kutadır Allah. Ay şükür. Cakşı cakşı bulur. Sen buna işler gibi. Buna kovuktun rolü akbakanı son. Hı hı. Yanalığımız var. Kerim de dalağa şıkıp, kanday gıp, sizge kanday boğandı sizge mahul olarak, sizin bu, azizler bilmemiz gerek, bu atamızda özünün bir armanı boladı. Her bir adamın da, her bir adamın özünün armanı boladı. Bir, мен үйім мынадай болса еді, мен үйімнің кіретігін есігім мына жерде болса, мына потолок биік болса деп кеше айтып отырған едім ғой. Сол. Біз әзілер бұл проекттің атын түсімдегі ақ үй атлы проект қойдық. Себебі атамыз ең бірінші түсіңізді ақ үй көрген бе едіңіз ата? Ақ үй. Сондай. Ата, онда жүрің далаға, сіз күн жылы көз тимесін. Далаға шығып, кітай сөйлесек. Ава, далаға шығып, ана үйді қамынадай жерде қандай болады? Бір көрсетсеңіз. Сол ғой. Ал, әзіз достар. Міне, бағана айтқанымдай, әмесін келісіп алдық. Міне, ертең жұмыс, бірінші сынайтын жұмыс. Ертең әмеңізді мына видеоны көріп отырған бәршеңізді су жерде тұратын құлар. Әмде яқ, мен сауап аламан дейтін құлар болса, келіңдер мына жерге. Біз ертең бұзу жұмыстары кетеді. Құдай қаласа бізге кемінде 4 қол ұшы жұмыстар істейтін ағаларымыз керек болады. Сол жердің бәрін бұзып. Кейін бұл жерді кейін трактор шақырып, не қылып жерді тексейміз. Енді достар, келіңдер әмеңіз. Hammemiz, bärşimiz birgelikte usul jumısты силермен birgelikte istik azizler. Oylayman Şımbayda özü eliñizdi onday itibardan şette qaldırmaysız dep. Sonday. Atamızam çıktı ne? Ata? Ata biz kelin bir özüñiz körsetseñiz, mine mına jerlerdi qanday qılsa, qanday üyiñiz qay jerden tüskündi qalaysız? Qay jerden üyiñiz boluñdı qalaysız? Ben
açtın mı? Ava. Nereden açtın mı? Ava. Şey, hayır cildin basansa, ha cildin dedi, ha cildin dedi. Şu anda. Buna. Sağ bakıncımı kayıkla burada oturamam. Ava, siz bu suyada oturasınız ava. Sağ bulamadık. Bunanı. Buna kosta ananın bozuk. Ava. Boşunun aslının sağlıklı buladı. Aha. Bunanın altından bir yay. Bunanın altından bir yay çözdüm daha bunu evredeyim. Aha aha. Bir yedeyim bir yay çözdüm. Aha. Bunan deyim. Bunan deyim bir yay çözdüm. Bunanın bozuk bunan bozuklu. Bunun aslından bir yay çözdüm. Aynı kadar değil. Aynı kadar değil. Sol yandı, sol benim. Ama sol. Sol yandı. Yükley, yükley şansa. Yükley'in oranı var. O da iyi, bir emes, iki şey salıp birimiz gerekken. Bacana üç bölmeyi, bacana dört bölmeyi salsak, dostlar. Atam, iki şey emes, iki bölme demek şeydi de. Onda bizge ruhsat beresiz ata. Ha? Mınanı buzamız, mınanı alamız. Allah. Mına cerde alamız onda. Allah. Onda siz aytqanda ısı jöllerden baksaңız onda. Onda onda tek 2 yaş alıp beresiz be? Ava. Ya 3 yaş alıp beremiz. 3 ay. Ava. Onda. Onda 3 ay sonuz. Onda. Onda. Onun altını salasız. Onun arttan salayıq ba? He, bir yayı bir an altını salsaq ola. Arjağını yaman. Yamanı. Anaca kralın kelo kadar kumadan kaz. Ay yumurca tapsanız yumurca kaz bir kütürüz. Yumurca tapsanız. Kral değilsiniz ba? Ya ana yumurca degen traktör var ba? Buna krallar kaz bir gün. Sonu tapsanız sol kaz bir kütürüz. Oldu. Soğan açsanız ya. Tam yeşil aldım bir yerden kralını kurup verse. Boldu kudak elisi bu. Ana tuvalette en yerden kurup verse, işte verse. Bir tuvalet ya sen? Haa, ava tuvalet. Son yakışımız. Yakışa. Sonra ayıklı, tapçıla ayıklı da gelir. Ya boldu boldu. Gelmiş o. Bir kran menin, dostlar, bir tuvalet egen. Onu kılıp verelim zaten. Bırak birinci kelim, bir jayda, acayip kılıp birinci jay götürüp alayım ya. Ava, ava. Kine. Buranın altında 7 aylık dolusu kotörü olacak. Ava. O zaman ben 3 ay yaşarım, buranın altını sana koyarız, birinin altına. Arkam ettim. Oğuzun içini çıkarım. Boğanın sol dönüşü, boğanı mısın ben? Oldu ata, armalarınızı yetkiremiz kudahalese. Tuvalet tam geledi, vada bura tam geledi, cayen buladı kudahalese. 3 ay boşa buladı koyan buranın altına. Dua et, durun dua etip boğanı ata bize de. Ava. Kudahalese, salam şaydan. Bada buradan bayar geledi. Ava. Yendir son ava. Yendir son olam. Baska ideyalar var mı ata? Ana. Baska ne zat aytasız? Baska bir oylağanınız var mı? Hazırca solar mıydı? Baska yok. Canarsın. Ben keyni yağım yerim çok. Ben karıp korup. Tam kafa bir atan. Şuna kran su. Kran su ya? Yen ağır zaman. Katlı zaman ağır su. Ya traktör cumuzu basa bana da neden kazıp geliydi ana turbadan koydu. Turbadan alıp kazıp geliydi koydu. Ay canım. Cumuzu. Böyle soya. Ata siz arkayın bolun. Bir belirli bala verin. Birinci kudaya kalesi biz oylağan zatlarımız var da. Sonu bir savaşımı bu jöylerde. Sen de moşnik yapıp jay kütürü balayın. Kinen sizge uslobiyalarda şaratıp. Bir kujalıkta kanday bulu gerek azizler. Bəri sonday qılamız. Atanın aytqanday bir xojalıq qanday bolsa sonday bolayın. Bolayın deyə əgər gəlsə kötürüb gəlsən. Əlbəttə, əlbəttə. O da o mənə əlbəttə, əlbəttə. Sol dəqiqədə. O mənə o qədər. Ya balam, sol yerisə. Ava. Başlamaq üçün. Siz tək ata dua et tura verin bizə. Şazamayıb salır. Ava, dua et tura mə, dua et turamız. Əjəyib atam ekan. Osa köçsəməsin bir sonday bir адамды кім қандай екенін сөйлескеннен ақ білсең болады да қалпты бір қалпы сондай бір не да басқаша демекші мен енді азызға жеткізіп беремін менің өзім ақ көкірек адам көріп тұр да ақ көкірек көрінген адам айтады ақ көкірек дейді ал айтқан шаш екен мына ақ көкірек екен сұмдық жоқ анау мынау сұмдық жоқ анау мынау жоқ балалықтан ақы көрек болған мен. Мен тобығымсам балалықтан ақы көректен минетті істеп, ниет көбісіге мен шығып кеткен мына қыз тобы. Ой, мына шығып кетіп тобы, иә? Ол балалықтан минет көбістеген мен. Ақы көрек. Ақы көрек себебі сол.
Ana şonda yaq var. Ha, hansı dostlar? Üstündeki ağ uy. Yadınızda var mı? Ha, var. Sonday. Onda proyektimizin adı Üstündeki ağ uy boladı. Ajayip adı men. Özüm hazır özüm aytıp özüm quanıp oturman da. Adam asıldan Üstündeki ağ uy sol menin negi tuğan efem boy uzunluğu uzun boy. Menin boyunda boy uzunluğu qara şeken. Yani tuğan anam nahan qara kemper eken. Sol menin ata anam tuğan. O yerde tüşüme gördüm ana üstünde. Appak üy soğuğa kıldı mı? Ama bayağı Konrad'da Angır ağa Konrad'da bir yerler yürgende ağda göne kaladı ama ağzaydı tüşümde görürüm ben o çoluğa açıp oturganım. Bozdu bozdu. Onda tüşünüklü buldu azizler. Dostlar, patolog ne kılamız? Jerdem kılamız azizler. Ben oylayman sebebi anık gözüm yetedi sebebi мен силерди жүзүңүздү көрмөсөм эмес, силердин ат фамилияңыздан комментарийлерде тааныман да, бир ким алдын жазып багалар көргөн эмес силер. Талгат давай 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 дегендер. Кане уже орно келди. Бамбыз ат койганман, орно. Энди бүгүн биздер силердин туугун жумуш, азыр камеранын артында биздер кариталарын туурлайбыз, апалкелерин туурлайбыз. Бул жерде азыр азгантай ким кандай жумуштар болот. Хаммысын сизге азыр бүгүн таярлык жумуштар болуп атыпты да, бүгүн иштер жумуш иштелинбейди. Кудай кааласа мен эртең азандан басылат. Менин көрүп отурган достор, келиндер жасы кичинтай да, үлкен да, эртең азанда саат 10:00, саат 10:00 үсөргө жыйналабыз эмес. Онда камера деген акча тастап болсо, акча тастап болду ма, эмне болгон жок кой эле. Жок, эми тастайт ата. Азыр эмне тастайман деп отурупту. Тастагандан кийин эми жайын тастаганда кийин баштамасаңар болмайт го, жа. Ооба, албетте сондай кыламыз. Көп тастай, аз тастай ма, я? Ооба, ооба. Я. Тастап болгондан кийин басырасыз го, жай. Ооба, ооба, сондай. Халыктын жардамы менен, халыкта сондай бир жакшы адамдар бар, ата. Тасаурун кыла албайсыз ата, сондай бир колу ашык, мейримли адамдар бар. Мен өзүм мен бул жумуш блогерлик жумуш басталбастан алдын мен ойлой беретинин, эй, эч ким жардам бермейди ау, азыр хамме өзүн бир өзүн ойлойтун заман ке, заман сондай го деп, мисалы үчүн бир көпчүлүк жасырмайбыз, көпчүлүк арамызда аз эмес да ондай адамдар. Өзүн ойлойт оолар. Бияк элимизде жакшы адамдар мен ойлогандан ам көп экен. Көз сүймөсүн. Сонун ушунам өмүр давам этпекте да. Эгер хамме шетинен ушундай бир жаман адамдарга толу болгондо, бул дүйнө акыр заман басталып кеткен болар эле да. Булан сиз казаксыз? Бияк мен Каракалпакмын. Шерүүчүмүн. Шерүүчү Каракалпаксын. Ооба. Онда мен туган эле туган сүйсөмүм Каракалпак экен. Мен өзүмөн Каракалпакмын. Мен муну билбейм. Басыңдагы Каракалпак экен. Мен болгон жерден болгон бирөөн билбейм мен. Ана түшүмө киргенден кийин билдим. Ара Куранда бар экен. Мени сол туган акем, шуган анам ырасызан берди берген дейди. Ага. Ошон кесин бермей отура берет адамдар экен го. Болду. Ата энди не кыла берме, оймлай берме. Баары жакшы болот, Худо кааласа. Мына көгөй акей болгон жерден мени майып кылып кетти, ауру тапкырды. Ауырып кетерлер тап азап қорып келіп жатыр майып кіріп кетті. Соған қапа болам деген мына ауру тобына ішінеге ақпай отырғаны мынау. Солардың дәріне. Сізді ата бір біз арқайлауымызда өгей атаңыз өгей папамыз деп жатырсыз ғой. Мен қаттыға соған өкпелеймін деп жатырсыз ғой. Сізді сол дәрежеде қатты жұмсады ма сізді? Қатты жұмсады ма сізді сол дәрежеде? Сол дәрежеде қатты жаман жұмсады. Қатты жаман жұмсады. Қолайсыз жұмсады. Ondan bana gittim tam. Neyle? Yani karanlığa kudağına su koy oğlum, ver. Ana bir giyilimizde bir acayip kap var. Yaslığımda bir minnet, kartaygamda bir... Ne zaten dedi? Bir rahat değil mi sonday? Ne kudan kalese, sol kültüre bir Allah Teala bir... bir kaysıdır kalığın şakkan çıkar Allah Teala'ga. Ata bir ne misal üçün biz karar kıldık sizden basılığa. Ha, sol aytalar. Біздердің каналымыздың ең бірінші жәрдем бере жақ жай сала жақ қожалығымыз сізсіз ата. Бақытымызға аман болғайсыз. Сіздің жасыңыз біздерге де берсін. Әумин, әумин. Әуелі Құдай бір Алла, Құдай бір Алла. Әуелі Құдай тағала бір Алла. Әумин айтқан кезім бала. Себебі ақша болса табылады. Жас тілегі қабыл деген.
Сол біз бар ғой, адамдар енді бір һәр бір видеода айтама, адамдар бір миллион пул тауды бел болса, біз миллион сауап істеуге бел болғанбыз ата. Себебі мен соны түсініп жеттім. Енді бір жабжасы болып, не сөйлеп аттым мынау деп айтуы мүмкін адамдар. Бірақ мен қазір 1 миллион сом пул тауссам, оның орны таярда ертең кімгедір беруім керек. Ал біздің Құранымызда айтады, сауап ешқашан еш жаққа ісілетілмейді, бұл болғаны Наумай амал кітапқа дейді, жазылып қалынады да, ертең ол зат ешқандай ісілетілмейді. Сонда бір үлкен-үлкен сауапқа ерісу иншалла. Сонда иншалла рас. Рас. Ой, сондай ата, жаңалықтар. Басқа не жаңалықтар ата? Басқа жаңалық болғаны. Кеше сізді видеоға түсірдік. Сізді ме? Ау, сізді видеоға шығардық. Ізіңізден ешкім хабарап келмеді ә, или ә? Жоқ. Ау, өз кеше ме? Бүгін ба болған еді? Кеше мені видеоға түсірдіңіз ба? Ау. Шымбайда ма? Я? Шымбайда ма? Шымбайда. Яқ, сізді кеше сөйлеп түсірдік қой Шымбайда емес. Жоқ ма? Ау. Адамлар сізді көріп бар ғой видеоңызды. Ойбай, мына ата дегенге жәрдем керек екен. Сол атадан қане өзің басла, сіздерім сіздерге үміт тілеймін, басылаң деп айтып отырды да. Сол мына елімізге рахмет айтсаңыз болады. Ой, рахмет айтқан. А сізді бір бүткіл Қарақалпақстан қарап тұр сізге. Айтың ата рахмет сіздерге деп. Басқа мемлекетте видео Не танма. Яқ, басқа мемлекеттегілерім қарап отыр. Енді бүткіл Қарақалпақстан дегенге әзір ойлап отырды, тек Қарақалпақстан көріп отырды, басқа жерде. Азыр хәмме мемлекет қарап тұр, дүние жүзі қарап тұр сізді. Ауа, сізді дүние жүзі қарап тұрды. Өзіңіздің айтатын гәпіңіз болса, айтын камераға. Бұл дүние жүзі қарап тұрған сол камераның күшімен қарап тұр ма? Камераның күшімен қарап тұр мұны. Мына бұл қайбет пе? Амин, айтқанға шығып, әуелі Құдайым бір Алла. Айтқаны сөйліп, жұмыстарын сәтті болғай. Амин. Талаптарыңыз, жұмыстарын сәтті болғай, әуелі Құдай бір Алла тағала жаным. Ана елімізге рахмет дейін. Елімізге де рахмет, ауылымызға, ауыл ақымыз дегенде, елімізге де, ауылымызға да рахмет, елімізге де ауылымызға да рахмет. Бақытты болғай, ауылымыз бақытты болғай. Елimiz бақытты болғай, солай ма сай ма? Елimiz, ауылымыз бақытты болғай. Өзіміз аман болғаймыз өзіміз. Я, өзіміз аман болғаймыз. Сау сұрағын амалық, ұға құрса амағы ден сұрық қойан, еплеп, жүре бергеніміз жақсы болар. Солай ма сай ма? Өл Құдай бір Алла, иншалла. Өл Құдайым бір Алла, Құдайым. Құдай тағала. Солай ма сай ма? Дұрыс. Алын сол менің. Әтеем да сол. Тілегім әм сол. Онда достар, әмізді түсініклі. Ал, сіздерге және өрмәрті айталаман, жұмыс ертеңмен басылады. Бүгін видеоны көріп отырсылар, кеште, түнде, ертең азында сағат 10-да, жәрдем беремен деген адамлар 10-11 келе беріңдер, сол жерде бұны бұзу процесі кетеді ертең. Соған сіздерді, достарым, атамның үйіне сізге сіздерден шақырып айтайын дегенім, мына халыққа тарап ойын тіктен кіріп жай қандай биік болса сонымен тең болып. Мына қоңсыңыз Айбек бар ғой балаңыз, оңып жайынан биік қыламыз жайыңызға. Қапа болған арманым сол еді. Лақалыш арманың жетесі. Арманға жеткеремін сата. Қапа болған арманым сол еді. Достар, әмізді өздеріңіз білесіздер. Ал онда әзірге осы жерде видеомызды жұмақлаймыз. Бақытыңызға аман болыңыздар. Әмізді түсініп жеттіңіздер. Және өмірде пластиктер төменде кетті. Телефон нөмірлері бұрын мына қапталда. Звонок етесіздер, түсінбеген жерлер болса, егер маған материалдық жақтан жәрдем бере жақ болсаңыз, біздерге фундамент мәселесі әмізді шешілді. Цементіміз бар, тасымыз бар, құмымыз бар, шебініміз бар, әмізатымыз бар. Енді бізге неге келіп түсіріп беретін ағаларымыз бар болса, оғанан біз яқ демеген болар едік. Сондай ағалар. Аға, рахметтен біз жүреміз. Рахмет жүреміз бе? Ауа. Рахмет, бақытты болғым болам. Бір дуа қылын, сіздің патияңызды алсақ. Талаптарым, жұмыстарым, Алла бір сәт мен бір жібереміз. Ауа, Құдай, Құдайым бірақ, Алла, Құ
Kuday Tağla öl Kuday bırak Kuday Tağla bir Allah Tağla Allah Tağla canım bir bir yaşınız bir yaşınız uzak olsun ömrünüz uzak olsun ömrünüz yaşınız uzak olsun. Ülkün ülkün bir kentte bakıt devlet başlarınız olsun. Allah Allah. Allah Allah. Onda ki videolarda görürken şey bu jağından ülken seriyalar getirdi. Videomuzga konak olsanızlar elbette yazılıp koydu unutmayın. Sebebi Mirimli Kollar kanalında yeli kızı kızı hem de Kamil İnsanlar kanalında kızı videolar bolmadı. Aziz dostlar videonun devamında bir zat aytıp yadımdan çıkıp getirdi. Biz yerden bu jürlerin bəyini tekstilip bolğandan kiyin. Bizge birinci olup ana bir traktorlar boladı o jerde tekstilip dügetin. Eğer sonday traktor adeti oğun ağalarımız meni körüp durgan bolsa tömende nömürüm bar. İltimas xabarlasanız bu jerge bir yarım saatlik jumıs bolğan. Allah'tın razılığı üçin osı jerde kelin tekstilip tasasak sizlerden zvanok kutup qalaman azizler. Sonu bunu yerden bir günde bolıp tasamız gerek. Odan kiyin sizden jerdemiz qattığa kerek boladı da bizge. Yiyin basıl masalesin basılavuş, jaydım basılavuşun sonunda enizdir. Sol aytacağım. Aziz dostlar, jene bir xabarda aytpaqşıman, eğer kimde kim operatorlık kılacak bolsa, son menin kanalımda, Mirimli Kollar kanalımda operator bop, islemekşi bolsa, son proyekt tamam bolaman degenşi, sizlerde operatorlıkka şağırama. Sebebi, sol мына үй бітемен һәр көне сөйемгә кылу керек булат та, сол кезде маған өзіме бір жас, өзі бір шаққанрақ камераны түсінетін, камераны қайтып ұстауды түсінетін бір інімді шақырып қаламын. Ол егер кімде-кім мен қасыма келсе, ол інімізге де блогерлікті, таза контентлер тауды, қандай программалар қылуды бұл ағам інімізге үйрететін боламын айзер. Сондай кімде-кім жәрдем беремін, һәм де сондай сауаплы істерді видеоға түсіріп, менде сауапқа үлесемін дейтұғылар болса, операторлыққа сізді шақырып қаламын. Сондай. Қиын емес, камераға түсіреміз күнде, соменен сауапларға ие боламыз. Сол айтады.